Ĩno nĩ Mũtongoi TV. Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya nĩ syelilika mwendo wa saa 3:30 masaa ma Africa ya umĩlonĩ wa sua. Nĩenda kũkethya na ndienda ngũthokye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ngũnengelelye maũvoo ala twĩ namo mesanĩ itũ ya vilingi wa maũvoo. Teresia Mwende nũkũtwalyũlĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nĩtwa Faith Mackenzie wa Mũtũnga na aa nĩ katĩ wa ala tũkũmbanĩsye kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Ndongoi ya Wiper Kalonzo Musyoka kũkũlya atongoi makwatanĩe na mũno kũthĩnĩkĩa vata wa kĩw'ũ Ũkamba. Ũneenany'a wa silikalĩ na Azimio nũkwĩkwatĩw'a kwambĩĩa ĩtina wa ngalĩko syelĩ kũkomana. Silikalĩ ya Kitui nĩĩvanĩte kũthũkũma kwa vanene maũndũnĩ ma ũiiti, malelũ na kĩw'ũ. Na matakĩtalĩ ala matwaĩĩsye mũkomo isionĩ kĩvathũkany'o Kenya kũkũlw'a masyoke wĩanĩ. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya nĩ na ũthokya ngũmanyĩthya twatĩanĩe nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV. Ndongoi ya Wiper Kalonzo Musyoka kwĩ ũmũnthĩ nĩ wathokya Queen Maria Torres, ũla nĩ mwambĩlĩlya wa kĩkundi kĩmwe kĩte kya silikalĩ kya We Care About Humanity, na kĩkundi kĩla kĩtetheesye kwĩnzwa kwa kĩthima kĩmwe ũsĩnĩ wa Katulunĩ kũya Waita Mwingĩ ya Katĩ. Queen Maria kuma nthĩ ya Philippines nĩ waweta kana nĩyo ĩvinda ya mbee kwa mũlati ta ũsu kũtwaĩĩw'a Kitui, na vala waweta ithima ingĩ nĩ kwĩnzwa kũtetheesya ene nthĩ kũkwata kĩw'ũ kwa mĩtũkĩ, na mũno ĩvindanĩ ya mũnyao. Kalonzo Musyoka nĩwakũlya atongoi kũkwatana na kwĩnza ithima ta isu kũtetheesya ene nthĩ kwĩthĩwa mateũthĩna nĩ kĩw'ũ ĩla kwĩna mũnyao. Lina Mũsangi nũkũtũvingũĩa vilingi wa maũvoo. Congratulations to all of us. Oneena ĩtina wa kũvingũa mũlati ũũ wa kĩw'ũ kĩsionĩ kya Katulunĩ wodinĩ ya Waita Mwingĩ ya Katĩ, mũtongoesya wa ĩshirika ĩmwe ĩte ya kĩsilikalĩ kuma nthĩ ya Philippines, Mwandu Queen Maria Torres, nĩwaweta kana nĩ mũlati wa mbee kauntinĩ ĩĩ kana pilot project, na vala ĩshirika yĩĩ ĩkũendeea kwĩnza ithima ta ii kĩthitonĩ kya kũkitana na mũo wa kĩw'ũ, na mũno ĩvinda ya thano. We know that there are about 800 population in this community or even more, and there are 800 donkeys, 600 cows, and 3,000 goats. Yeah. You know, so this is a big, it's a small initiative, but a very big contribution to the community. So we encourage the other county government, the county government, local governments to do the same. We funded this and we don't find it very expensive. It's Mũtongoi wa Wiper nake nĩwatũngĩa Queen Maria mũvea ũweta kana amũika aingĩ nĩmaĩle kũvundĩswa kũkwata ũtũĩka ũmwe ta wa kwĩnza ithima ta ii, na ila syũtũmĩa mwaki wa sua kana sola kũkũna kĩw'ũ kĩĩ. O ta ũu ũkũlya ndongoi ikwatane na kwĩnza ithima ta ii, ila ikatetheesya mwene nthĩ kũkwata kĩw'ũ o na kya kũĩma. You need masons, you need plumbers, and they are all there, these young people. Badala ya kusumbuka na kutafuta kazi, a little electrical maybe, but electrical in terms of connectivity, yeah. Sio electricity ile ya KPLC, ambayo wanaangusha watu na bei. KPLC, badala ya, they should come and see. I think if we can get out of the grid this way, we will be able to save our nation, we'll save our country, our continent, the world, without the expensive Kenya Power and Lighting approach. And Raila Odinga, Martha Karua, nikaambia wacha tuje tupokee mgeni huyu kama kielelezo. I hope they don't tear gas them in Murang'a, because if they do, it is terrible. It is terrible. They never seem to learn, because the world is changing and these are change agents. Yes. What you have there are change agents. Irene Kasalu nĩ mũtongoi wa aka kauntinĩ ĩĩ na ũla ũwetaa mwaitũ vamwe na eĩtu tamo mathĩnĩkaa mũno nĩ mũo wa kĩw'ũ. We really do appreciate. Thank you, madam. I volunteer my office that every other project we'll do, I'll provide the water tank. Well done. Nice. So we ask you to do much more where you can to help our people, because usually the people who suffer most are the women, because they're the ones who go to fetch water. But when they have a point near them like this one, even our girls now have more time to be in school. Wow, yes. So we also see this project as a project that is helping the women and especially the girl child. Having more of this, even through the county government, through my office, that is GAF, through the CDF, we get a way to empower our people, to empower our women, and even for food sustainability, because Mũyumbe wa kĩsio kĩĩ Gideon Mũliungi nake nĩwaweta kana nĩmeũkwatana moko ta atongoi kĩthitonĩ kya kwĩnzĩa ene nzĩ ithima ii, o kũlya Queen Maria aendee na mĩlati ĩĩ kĩsionĩ kĩĩ kya Mwingi ya Katĩ. Advanced technology of the same at a very cheap cost. At a cost of 200,000 shillings, you can supply water to between 50 plus, 50 to 100 families. And through this technology, we are asking you, Madam Queen, give us more, don't tire. Give us. Now you can even wash your hands. Ene nzĩ aa ma kĩsio kĩĩ kya Kwatite nĩ wodinĩ ya Waita Mwingi ya Katĩ nĩmekwĩthĩa mayĩendeea kũtetheka na mũradi ũũ wa kĩw'ũ na ũla wavikie kũvingũa kwĩ suo ũtongoeswe nĩ mũũngamĩi wa ĩshirika ĩmwe ĩte ya kĩsilikalĩ kuma nzĩ ya Philippines. Ngũripoti vilingi wa maũvoo kuma vaa wodinĩ ya Waita Mwingi ya Katĩ kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Ũtongoi wa mbunge vamwe na anene ma ngwatanĩo ilĩ nene Kenya Kwanza na Azimio yu nĩmo methĩwa kĩao katĩkatĩ wa nzama vamwe ya vamwe ĩla manolotile yĩũngamĩe walanĩo wa ngwatanĩo ũnyuvaninĩ wa nzama ĩmbya ya kũũngamĩa ũnyuvani wa IEBC. Kĩvalũa kya mbee kya President William Ruto na Raila Odinga nĩ kũnengane mwelekeo wa ũneenany'a ũũ ũkonya kũlewa kwa ũnyuvi wa ayũmbe David Kosing na Aden Keynan nzamanĩ ĩĩ ya amemba 14. Benjamin Mwaka nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Yu nzama ya vamwe ya ayumbe 14 ĩla ĩnolotilwe nĩ ngalĩko ya silikalĩ na ĩla ya ũlei kũmantha ũsũngĩo ngusanĩsyonĩ ila itumĩte ngwatanĩo ya Azimio yĩtwaĩsya mĩatĩanĩo nĩyakomana kwĩ ũmũnthĩ na kwĩtĩkĩlana vata wa ũneenany'a ũũ kwambĩĩa na mĩtũkĩ ĩla ĩtonyekana. We also appreciate that the bipartisan committee is yet to be formally established as would be in parliament, and therefore they can begin what we term as the preliminary informal engagements to begin work on the terms of reference of what they ought to be doing and see if they can strike a balance. Amemba aa makomanĩte na ũtongoi wa mbunge, ngalĩko ya ala anini na ala aingĩ, o na ũu wĩ o vo, nĩmalea kũeleanwa ngewanĩ muutĩa ya amwe ma amemba nzamanĩ kwĩkony'a ũneenany'anĩ ũũ. Azimio yenda mũyumbe Adan Keynan wa kyama kya Jubilee avetangwe nthĩnĩ wa timu ya ngalĩko ĩla ya silikalĩ, namo ambunge ma silikalĩ ngwatanĩonĩ ya Kenya Kwanza menda mũyumbe David Kosing avetangwe timunĩ ya Azimio ũneenany'anĩ ũũ. We have objected to their objection. Okay? They have equally objected to our objection. And therefore, to be frank enough, that amounts to a stalemate. Kĩvalũa kya kũkunĩkĩla ivathũkany'o ii mbee wa syĩkalo ii kwambĩĩa kwa kĩ-nthĩnĩ kĩitiĩwa ũtongoi wa Azimio na ngalĩko ya silikalĩ, na mũno mũno atongoi moo Raila Odinga na President William Ruto. But we have chosen as the leadership of the two coalitions in the houses that for us to resolve this matter and move forward, and progress this engagement, we shall be referring these matters to the leadership of our respective coalitions with a view to having it resolved the soonest possible time. Nthĩnĩ wa kĩkalo kĩĩ kya mbee kya vamwe, ngalĩko ya silikalĩ ĩla ya Kenya Kwanza nĩ ya mũsakũa wokili George Murugara, ũla nĩ mũyumbe wa Tharaka, ta we mwene kĩvĩla woo nthĩnĩ wa nzama ĩĩ ya amemba 14, na yu kĩkalo kya kelĩ kĩvanĩwe kũtwaĩwa wa kelĩ ũkĩte kũkunĩkĩla mĩao na mĩtalatala ya kwambĩĩsya wĩw'ano maũndũnĩ muutĩa ala ngwatanĩo ya ũlei ya Azimio ĩkwenda meanĩw'e nĩ silikalĩ. Our prayer and our hope is that as we have engaged as a House leadership, it is the beginning, and we are all intent in settling all the issues, and we have said that indeed we have been speaking at each other in press conferences, in rallies, in other public engagements. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Atongoi vamwe na ateti ĩlembetanĩ ya Ũkamba, na mũno ala me kyamanĩ kya Wiper, nĩ makũlw'a kũendeea kũkwata mbau ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka nthĩnĩ wa ũkũmbaũ wake ũla wonanĩtye kũũngama vamwe na ndongoi ya Azimio One Kenya Raila Odinga kũtetea ene nthĩ ma Kenya. Ũu waneenwa nĩ mũkũni wa Mũtalisa mbungenĩ ya Masaku, ũla nĩ MCA mũsakũe na kyama kya Wiper Matungulu ya ĩthũĩlonĩ wa sua, Raphael Nzau Lucky, aiweta kana kethĩwa ti ndongoi ũkalĩkonĩ wa ũlei kana ũvinzani kũsukuma kũtheesya kwa ngalama ya mĩkalĩle, vayĩthĩwa ũalyũku ateo maũndũ ala maendee kwoneka nĩ kumanwa na kĩthito kya Kalonzo Musyoka na Raila Odinga, na ve waĩlu mbaĩ ya Mũkamba ĩketũngĩanĩa kũkwata Kalonzo mbau maũndũnĩ onthe. Boni Mũtĩsya nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Raphael Nzau nĩwamũkatha ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka ta wĩthĩĩtwe na ũĩkĩĩku kwĩ mbaĩ ĩno ya Mũkamba, ta ũmwongelete vanene nthĩnĩ wa matambya ala maendee na kwoswa nĩ silikalĩ kũtheesya maũndũ ma kĩmĩkalĩle mevo mathooa ma lĩu. Ithyĩ Akenya na ithyĩ Akamba twĩw'a twĩ na ũtanu mwingĩ mũno nũndũ wa kwĩthĩwa ĩtina wa party leader witũ kũtũongosa na kũtwĩa ĩ tumaale twĩ tũkatetee andũ maitũ ngalama ya maisha ĩthee. Twendaasya nĩ asanti kwa Ngai kwĩtha twonie kyeni kana twonie ũsũngĩo wa kwĩtha yu malĩu nĩmaendee na ũtheea. Aweta kana kĩĩ kĩetiwe mũno nĩ mĩatĩanĩo ĩla ĩnatwaiwe na atongoi ũkalĩkonĩ wa ũlei, evo ndongoi ya kyama kya Wiper na ndongoi ya kyama kya Azimio One Kenya Raila Amolo Odinga, na ala maendee na ũkitĩa mwene nthĩ wa Kenya. Maisha, lĩu watheea na mauta matheea, ngalama ya maisha nĩkũtheea. Kwoou twĩenda kwasya nĩ asanti kwa party leader witũ, His Excellency Doctor Kalonzo Mwa Musyoka, kwĩthwa ũnatũteteie. Nĩtwĩsĩ ti serikali ĩtũngie lĩu nthĩ, nĩ bidii yaku ya kwĩka maandamano, ya kwĩka mũatĩanĩo, ya ũkũlya lĩu ũthee, ngalama ya maisha ĩthee. Kwoou twenda kwasya Ngai akũathime kwĩtha ũnatũtongoesye. Ũsu wĩ ũtongoi ũla tũmanthaa. Tumaale tũtetee andũ maitũ. O ta ũu amenda atongoi na ateti vamwe na ene nthĩ kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba kũendeea na ĩkala ĩtina wa ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka, aimenda kũeka kwaanĩka na kũĩkĩĩthya kana nĩmamũnenge vinya kũendeea na ũtetea mbaĩ ĩno ya Mũkamba. Ndikũlya Akamba ala angĩ onthe. Ũkambanĩ kĩla mũndũ nĩwa identify na mbaĩ yake ya Mũkĩtutu, Mũmũnda, Mũnzeũ, isu syonthe. Lakini no ithyĩ Kenya, Akamba twĩ identify na Wiper, Wiper Party, Wiper Movement. Kwoou Akamba tũkwate party leader witũ, na nĩngĩ nũseo, nũndũ yu twĩ na ambunge aingĩ, twĩ na MCA aingĩ, ona nza ya Ũkamba. Wiper ti county party, it is a national party. Komanĩte na ene nthĩ kuma kĩsionĩ kya kũneenanĩsya maũndũ ma kĩmaendeeo ala maendee na ũvangĩthw'a nĩ silikalĩ ya kaunti ya Masakũ, nĩwamenda ĩngĩ ene nthĩ kwĩkĩa kĩthito nthĩnĩ wa nĩma, na ĩngĩ kũĩkĩĩthya kana nĩmokitana na nzaa ĩla ĩnakũsĩĩwe ĩvindanĩ ĩvĩtu. Aimenda kũvulany'a malĩu mĩũndanĩ na kũĩkĩĩthya kana mena kĩndũ kya ĩkwatya ĩvindanĩ ya mũnyao. Lakini tũikavande mbemba na mboso syĩ syoka. Tũvulany'ei malĩu, ongelai manga, ongelai makwasĩ, ongelai matũma, malĩu ala matonya kwĩw'a mamina ũkethwa makatethya, makenza nzaa ĩvindanĩ ya ĩtina. Nĩũvanda mbemba na mboso syĩ syoka na nzũũ na nthoko, na iema kwĩka, kana iema uma nesa, lakini malenge mayuma maingĩ. Wĩsa ĩthĩa ii syathela twĩona lĩu tweteela mbua naw'o. Kwoou andũ makwa, umaalai kwa wingĩ na mũivanda, mũivulany'a malĩu. Kĩla kĩngĩ ndonya kũkũlya nĩ kana Kuma Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Minista wa kĩnandũ silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui, Peter Mwikya Kilonzo, katĩ wa maminista angĩ ma mĩvĩa kĩvathũkany'o silikalĩnĩ ya Kitui, nĩmatongoesye ĩseso ya kũkonya ene nthĩ kuma wodinĩ 40 sya kaunti ya Kitui kumya mawoni ĩũlũ wa mawalany'o ma ũthũkũmi ala silikalĩ ya Kitui ĩvanĩte kũtwaĩĩsya ungu wa mbajeti ya kĩũthũkũmi ya mwaka wa 2023, 2024 ya kĩmanza kya silingi bilioni 11.6, vala nthĩnĩ wa kĩkalo kĩla kyatwaĩw'a mũsyĩnĩ wa Kitui, maũndũ ma malelũ, ũiiti na kĩw'ũ manengwa mwanya wa mbee kũthĩnĩkĩwa kwĩanana na mawatho ma ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe. Onesmus Kyalo nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Silikalĩ ya kaunti ya Kitui nĩyatwaĩĩsye ĩseso ya kwosa mawoni na ene nthĩ kuma wodinĩ 40 sya kaunti ĩĩ, no kana kũnengane maũndũ ala makwĩthwa mayenda kwĩkwa nĩ silikalĩ ya kaunti ya Kitui nthĩnĩ wa mbanjeti ya mwaka wa kĩũthũkũmi wa 2023, 2024, na ĩla kaunti ĩno ĩna mbanjeti ya kĩmanza kya silingi bilioni 11, vala kĩmanza kĩĩ kĩkwĩthĩa kĩanĩsw'a mĩvĩanĩ kĩvathũkany'o. Aineena na andĩki ma maũvoo, minista mũvĩanĩ wa kĩnandũ Peter Mwikya Kilonzo nĩwaweta kana mbanjeti ĩĩ ya kĩmanza kya silingi bilioni 11.6 nĩyaanĩsya maũndũ amwe ala manengwa mwanya wa mbee nĩ ene nthĩ ala mevikĩte kyathĩnĩ kĩĩ kĩla kyatwawa maovisinĩ ma kũsũvĩa mĩtitũ KEFRI vaa mũsyĩnĩ wa Kitui, mevo malelũ na ũiiti. Vala mũvĩa wa malelũ wawetwa kwĩthĩa ũtiĩtwe ĩtina mũno, ĩtina wa kwĩthĩa matinga na mĩio ya ũseũvya malelũ yatũmĩkie naĩ na yalekw'a nthĩ, na vala meũtũmĩa kĩmanza kĩngĩ kya ilovia kũtũnga matinga asu wĩanĩ, ĩiweta lelũ nĩw'o kĩtina kya ũendeeu wa mĩvĩa ĩla ĩngĩ silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui. Kwĩ maũndũ ala ta kaunti manengetwe mwanya wa kwĩthwa mbee. Twĩatĩanĩa na manifesto ya governor, syĩndũ ta ndawa na maũndũ ma masivitalĩ, governor nũwakambeinie na manifesto ya kũtũngĩĩa masivitalĩ ma Kitui na masivitalĩ maitũ kwĩthwa na ndawa vala wamatiĩlĩte ĩvinda ĩla ĩngĩ. Nũndũ wa state ĩla tũnethĩe serikali, ministry imwe ta ministry ya malelũ nĩ affected mũno, nũndũ i machine ila syothũkũma mbingĩ syonthe nĩ sya ground we, na ingĩ syaumw'a parts ila itonya kwĩthĩwa syĩ sya muhimu. Na kwoou nĩ ta tĩ kwambĩa on scratch, kwambĩa kũthi kwosa machine, ũthi ũkaseũvye, na ĩvinda yu nĩtũnethĩwa na ĩvinda yasa, ũkesa kwĩthĩa malelũ ma Kitui County maingĩ ti meke. O na yu vo Kilonzo nĩwaweta mũvĩa wa kĩw'ũ nĩwavathĩwa kĩmanza kya silingi milioni mbee wa 600, no kana kwĩanĩsya watho wa ngavana wa kaunti ya Kitui kwĩ ene nthĩ ala makwĩthĩa mayĩnza silanga ũmwe mũnene kĩla sub county. Syana manifesto ya ngavana, nĩtwaanĩwe kwĩthĩa twĩ na mega dam ĩmwe kana silanga ũmwe mũnene ũkwakwa kĩla sub county. Na ĩndĩ vakethwa ve na ũngĩ wa middle, wanwe nĩ kwakwa ingĩ 40 ikwakwa kĩla vandũ. Na later, tũkethwa na kangĩ o kaninangi, kanwe kwĩthwa kakyakwa in every village. Those are very ambitious program. Lakini ministry sitũ nĩsyonanisye ũkakamavu wa kũthũkũma na kũmantha mbesa through proposals, kũmantha through donors, ĩla ĩtũmĩta public partnership, no, I mean, private public partnership. Na nĩendee na ministry sitũ. Ministry of Water, kana Ministry ya Kĩw'ũ na Irrigation. So far, they have identified to work with the World Program and other donors na area ĩsu. O kavindanĩ kau, Kilonzo nĩwaweta nĩmakũĩkĩĩthya nĩkwethwa na wĩanĩu wa maendeeo kĩla kĩsionĩ kauntinĩ ĩĩ, ayumbũla kana mathiĩ ma silikalĩ ya kaunti ya Kitui kana pending bills nĩmavathĩte kĩmanza kya silingi milioni 1.5 ila ikwĩthĩwa ikwĩvwa kwa savalĩ itatũ, aiweta kana nĩmekĩte mĩtalatala mĩseo ya kwosany'a koti kĩeleelonĩ kya kũĩkĩĩthya kana kĩmanza kĩla mavathĩte kũtũmĩa ta silikalĩ ya kaunti ya Kitui kĩinesũla na kũtumwa silikalĩ ya kaunti ya Kitui ĩlika makwaninĩ ĩvinda yũkĩte. What we are going to ensure, nũndũ this is a new budget, as immediately you ensure that you are giving out a project, we will ensure that those monies are paid as opposed to create bills. Secondly, to treat pending bills, ithyĩ nĩtwĩnengie target ya kwosany'a mbesa, mbesa tũtonya kũ achieve, as opposed to kĩla kĩnaendeea initially. Tũnokaa tũkayĩkĩa own source revenue, nũndũ ĩthaa ĩ part ya mbesa ila syaloketiwa, tũinengane mbesa nene tũtamba kũ achieve. We will move slowly. As these bills come, they are paid. Na tũyakikisha kana kĩla project yanenganwa mbesa syayo nĩsyaiwa. Ndilivota vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus. Silikalĩ yu nĩyatavya matakĩtalĩ ala makomete wĩa isionĩ kĩvathũkany'o vaa Kenya kũtwaĩĩsya ũneenany'a na silikalĩ kwĩvetana na kũlikĩla ũthũkũmi wa ũima wa mwĩĩ. Minista wa ũima wa mwĩĩ Susan Nakhumicha Wafula nĩwakũlya matakĩtalĩ kwosa wĩa woo na ũito ũla waĩlĩte na maisyoka mawĩanĩ meteelete mavata moo mathĩnĩkĩwe nĩ silikalĩ. Angelina Mose nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Minista ũũ wa ũima wa mwĩĩ Susan Nakhumicha nĩwenda athũkũmi ma ũima wa mwĩĩ na ala makomeie wĩa mavikĩe kũsyoka wĩanĩ na kweteela silikalĩ kũthĩnĩkĩa mavata moo ma mĩsaala. Continue speaking to them and the health workers, the doctors, they are not foreigners in this country. They live in this country. His Excellency the President has said, as a country, we are in a bad state in terms of the economy. So it's for them to allow discussions to continue and for the President to steer the country towards economic recovery so that then some of these issues can be taken care of. Nĩwaweta kana vena vata wa athũkũmi aa kũmĩnenga silikalĩ mwanya wa kũmantha nzĩa syĩ mwanya sya kũthĩnĩkĩa ilovia sya kaunti. Is, I keep saying and I will not get tired of saying, health is devolved. Service delivery is done by the counties. We at the national level provide policies, guidelines, and directives. So when it comes with a relation between an employer and employee, especially for the health workers in the counties, then their employer is the county. So what we are doing as the Ministry of Health then is to mediate and negotiate that then whatever the health workers are asking for, the governors are able to provide. Nĩwaweta kana mĩtũkĩ mũvĩa ũũ nũkwambĩĩsya kũthũkũmĩthya nzama ya kũnengane ũtao kũla kwĩ silikalĩ maũndũnĩ meũkonea ũima wa mwĩĩ. In the long term, we are operationalizing something called Kenya Health Human Resource Advisory Council, so that then it can advise the ministry, it can advise the president in terms of how do we deal with health workers across the cadres in this country, that there must be some form of harmonization in terms of how we deal with them. There must be some form of management of their welfare, besides the counties doing what they are doing. And also this Kenya Health Human Resource Advisory Council will be able to, like, be able to assist us in terms of placement for specialists, especially who are very scarce. Then we look at the disease burden and post the specialist. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo nĩtawa Angelina Mose. Ngusanĩsyo kũlea kũeleanwa nĩ yĩendee kũsĩwa kĩmanyĩsyonĩ kya KMTC ũvonge wa Kangundo kauntinĩ ya Masaku kũkonia nyũmba sya athũkũmi ila syĩ mawĩthyũlũlũkonĩ ma kĩmanyĩsyo kĩu. Nyũmba ila syĩ nthĩnĩ syĩthĩĩtwe iyĩkala amwe ma athũkũmi kana nurses, na kwĩanana na valũa kuma kĩmanyĩsyonĩ kĩu nĩmaĩlĩte kũthama. Kwĩanana na valũa ũsu, athũkũmi atano nĩmaĩlĩte kũthama katĩkatĩ wa matukũ 13 mweinĩ wa kana mwakanĩ ũũ na matukũ 12 mweinĩ wa katano no mwakanĩ ũũ kuma nyũmbanĩ isu, na kĩĩ nĩ kumanwa na ũseseei woo ũvaiwetwa ta vena kũemanwa katĩ wa amanyĩw'a ma KMTC na athũkũmi asu. Nake mwandĩki wa ngwatanĩo ya manasi ũvonge wa Masaku, Michael Saka, nĩwaelesya ĩtambya yĩĩ aiweta kana vai vata athũkũmi ma sivitalĩ makevetanga vala ve amanyĩw'a aya kwĩthĩwa mathũkũmaa me mwamba. Boni Mũtĩsya nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Kwĩanana na valũa kuma kĩmanyĩsyonĩ kĩĩ kya KMTC kya Kangundo na ũla waandĩkĩwe ũũngamĩi wa ũiiti sivitalĩnĩ wa Kangundo, na mũno mũno atetheesya ma matakĩtalĩ kana manasi ala mathũkũmaa sivitalĩnĩ ũyũ, manengetwe ĩlungu ya mĩthenya 30 mavikie na ũthama, na kĩĩ nĩ kumanwa na mũvea wa ũseseei kwendekethya methe me asesee kumanwa na ngusanĩo ila syendee na ũkũsĩĩwa kĩmanyĩsyonĩ kĩĩ. Maiweta kana vena kũemanwa katĩ wa atetheesya aya kana manasi na amanyĩw'a ma kĩmanyĩsyo kĩĩ kya KMTC. Ala mekwendeka kũthama kuma nyũmbanĩ ila syĩ kĩmanyĩsyonĩ kĩĩ nĩ Evo Karimina, ũla nĩ nasi sivitalĩnĩ wa Kangundo Level 4, na Emma Wangeshi, ũla ĩngĩ ũthũkũmaa o ta nasi sivitalĩnĩ ũyũ. Stanley Nguma, Bosco Mwangangi, na ala onthe matetheeasya nthĩnĩ wa maũndũ ma ũiiti sivitalĩnĩ wa Kangundo. Mary Mweni wa Mae nĩ ũmwe katĩ wa ala angĩ mekwendeka kũthama na wĩkalaa nyũmbanĩ ithi, ateo nĩ mũthũkũmi wa silikalĩ ya kaũntĩ ya Masaku. Valũa ũũ waendeea kũelesya kana ndeto ithi syaneeniwe nthĩnĩ wa ũmbano ũla watwaĩiw'e matukũ 13 mweinĩ ũũ wa kana mwakanĩ ũyũ, na ũla wakomanĩtye DC kuma Kangundo, maovisa ma ũseseei, na ala mekalaa nyũmbanĩ ithi. Kwĩanana na maũvoo ala me valũanĩ ũyũ na ala mananeenaniw'e nthĩnĩ wa ũmbano, na ĩngĩ ũngamĩi wa sukulu ũyũ ũtanetĩkĩla kũneena na andĩki ma ũvoo kana kwĩtĩkĩlya sukulu ũyũ kũkũnwa visa nthĩnĩ, na wendi woo mũnene nĩ ala mavikie na kwĩveta nyũmbanĩ ithi thanthatũ. Kũvikĩa ĩla ikanengelanĩlw'a kwĩ ũngamĩi wa sukulu wa KMTC kuma silikalĩnĩ ya kaũntĩ ya Masakũ kana mũvea wa waki wa nyũmba. Na nĩ nthĩnĩ wa wĩw'ano ũla waneenaniw'e matukũ 8 mweinĩ wa 11 mwakanĩ wa 2022. Ũmwe wa athũkũmi aya nĩwaelesya kana mo mainesa kwĩanĩwa nĩ ĩtambya yĩĩ, na nthĩnĩ wa mĩthenya 30 ĩla manengetwe mavikie na ũthama. I'm not working in Kangundo Level 4 Hospital. I live in hospital houses enclosed in KMTC. Yesterday we were given a notice to vacate the houses. That one, 30 days notice to vacate the houses. But still we are being deducted house rent in our salaries. Kwĩanana na mũandĩki wa ngwatanĩo ya manasi vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ, Michael Saka, nĩ kana vai na waĩlu mavikie na ũvathany'a na amanyĩw'a ma kĩmanyĩsyo kĩĩ kya KMTC kwĩthĩwa imanyĩsyonĩ syonthe mavikĩa na ũthengeanĩa na kũthũkũma kwa vamwe. Our members have been paying rent diligently from their payslip. Now they are being evicted from houses which they have been paying. Now I'm wondering, why are they being evicted from houses which have not, in the first place, been allocated to KMTC Kangundo? We should look at this thing critically. Nationwide, nationwide, health has always cut across. KMTC Nairobi, they share houses with Kenyatta National Hospital. Kangundo Level 5 shares houses with KMTC. Why is she evicting nurses from houses which they have been paying? Mũandĩki ũyũ wa ngwatanĩo ya manasi nĩwaendeea na kũelesya kana ethĩwa thĩna ũũ ndwĩthĩnĩkĩwa na mĩtũkĩ, mo nĩmekũũngamya kũthũkũma kana kũtetheesya amanyĩw'a aya nthĩnĩ wa maũndũ moo ma kĩsomo na nthĩnĩ wa maũndũ ala angĩ matethasya masivitalĩnĩ kĩvathũkany'o ma kaũntĩ ya Masakũ kwongela ũmanyi kana ũtũĩka woo wa kĩsomo kyoo. And this thing will propel it to the whole county. We will not supervise any student in the whole county. We have KMTC in Maanza, we have KMTC in Kangundo, we have KMTC in Matuu. None of our members, none of our members will supervise any student until this matter is resolved. Ũmwe wa athũkũmi ma kaũntĩ ya Masakũ nũmwe ũminanĩte na ũnengwe lingĩlĩe kana notisi ya kũthama kuma nyũmbanĩ ithi. Ũũ nĩ thĩna ũkwoneka ta ũtanambĩa mĩtũkĩ, na kuma mwakanĩ wa 2021 vai ona thĩna wa mũthemba ta ũyũ. Na nthĩnĩ wa valũa kana ũvoo ũla waandĩkawa nthĩnĩ wa mbũmbano nũvikĩaa na ũnengwe mwanya athame. Na kĩĩ kĩnavikĩa na ũsyaa matunda. Na ĩngĩ na kwĩanana na kĩla we ũkũelesya, na ĩngĩ kĩla kĩ maandĩkonĩ ma valũa ithi nĩ kana ve na kũemanwa kwingĩ katĩ wake na amanyĩw'a ma kĩmanyĩsyo kĩĩ, na amwe ma amanyĩw'a maina wendi nake kwĩkala mawĩthyũlũlũkonĩ moo. Kĩla ĩngĩ ũũngamĩi wa kĩmanyĩsyo kĩu ũtanetĩkĩla kũtavya andĩki ma ũvoo. I was allocated the house by the National Housing. Nikaallocatiwa nyumba LG 32A by the National Housing, nikapatiwa barua, na kwa sababu nilikuwa nimeingia in August, waka backdate hii, nikakuwa na arrears. Now, this thing started last week. Kuma kaũntĩnĩ ya Masakũ, Mũtongoi TV, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Mũsyaĩĩsya, eka tũse ũthyũmũo nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, nĩtũsyokethetye. Kwĩanana na livoti sya ũima wa mwĩĩ, amwaitũ aingĩ nĩmatethekaa nesa na syana iendeea nesa. Ĩndĩ ve kĩlungu o kĩnini kya amwaitũ matethekaa na syana, ĩndĩ maitiwa na kĩmako, kwĩyĩw'ĩa tei, na kũkwatwa nĩ nthoni yĩla makwatwa nĩ thĩna wĩsĩkĩe ta fistula. Ĩtanae nakwatwa nĩ mathĩna asu ma mauma, na weethĩa ndikumala, no ngwĩw'a nthoni, andũ no meũnthekeea. Fistula nĩ ũwau ũla ũkwataa amwaitũ mũno mũno yĩla makua ĩvinda ĩasa ĩsesonĩ ya kũtetheka, na vala makwatawa nĩ thĩna wa kũvĩtĩa kyoo kana maumo matekwĩyĩw'a. Enda hospitali, ndakĩtalĩ akũkũthima nesa na ũitwawa katika operation. Wekwa operation, vau ve na yĩima yu vaivingwa, na waiitwa, ũivoa, na ũyĩthĩa no ũtonya ũsyoka nthĩnĩ wa wĩa waku wa kawaida. Tũimakũlya ene nthĩ ala mesĩ andũ me na ũwau ũsu wa fistula, maendee na kwĩyumĩlya. Yo thĩna ũũ wambĩĩisye ata, na ũtonya kũiitwa ata? Komana na livota witũ Caleb Kyalo kuma Wote wa thanthatũ wa matukũ 22 na wa kyumwa matukũ 23 mwei ũũ wa kana, saa 1:30 na saa 3:30 sya wĩoo, aikũvuanĩsya ngewa ya ngũmbaũ ĩla yasindie ũwau ũũ wa fistula, na ĩla ũmĩvatisĩte ta fistula nĩvoa. Veta ntheko. Goshen Medical and Technical College Thika. Ũka ũkwate diploma na certificate ya course sya medical ta nursing, theatre technology, health records, orthopedic na trauma medicine, nursing aid, medical engineering, laboratory science technology, community health and nutrition. Courses sya technical skills ta catering na hotel management, food na beverage production, hairdressing na beauty therapy kana cosmetology, fashion na design, ICT, na computer packages vate ndĩvi kwa amanyĩw'a maitũ. Ndĩvi sitũ nĩsianĩe mũvuko waku. Mĩtianĩ yitũ nĩ ya KNEC, Nursing Council of Kenya, NITA, CDACC, na ingĩ mbingĩ. Nĩtũmanthĩaa amanyĩw'a maitũ attachments, na twĩ na nyũmba nzeo na ntheu sya kũkoma amanyĩw'a. Twĩ Thika Makongenĩ, lelũnĩ wa Garissa Highway, ĩtina wa Leather Industries. Wosani wa mwei wa katatũ na mwei wa katano nũendee. Tũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0750264044 kana 0722799388. Goshen Medical and Technical College Thika, empowering future professionals. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. Matthew chapter 17 verse 20. For I assure you, if you have faith the size of a mustard seed, you will tell this mountain, 'Move from here to there,' and it will move. Nothing will be impossible for you. Amen. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. Wĩ mũmanyĩw'a ũminĩte kĩlasi kya Form 4 na nũũseng'a vala ũũthi kũendeesya ndoto yaku? Yu ũsũngĩo ti ũũ. Jordan College of Technology, na ĩla yĩ mũsyĩnĩ wa Thika, twĩ na courses mbee wa 80, na ila iminĩte kũvĩtũkĩthw'a nĩ silikalĩ nthĩnĩ wa iwango sya diploma, certificate, o ũndũ ũmwe na craft courses ta Journalism and Media Studies, ICT, Catering and Hotel Management, Travels and Tourism, Business Studies, Engineering, Fashion Design, Garment Making and Interior Designs, Health, Social and Applied Sciences, Beauty and Hairdressing kana Cosmetology, o ũndũ ũmwe na short courses ta ũteleva katĩ wa ingĩ mbingĩ. Twĩ na alimũ avĩvĩthye vamwe na mothyũlũlũko maseo ma kĩ-ũmũnthĩ, no kana kũĩkĩĩthya mũmanyĩw'a witũ nĩ mwĩanĩe. Nĩtũmanengae amanyĩw'a maitũ kĩsomo kĩla kyaĩle nthĩ yonthe kwa thooa wĩanĩe mũvuko waku. No kana kũkwata mwanya waku kavindanĩ ka wosani witũ wa mwai wa kana na wa katano ũendee mwakanĩ wa 2023, apply no kana kũkwata ũtũĩka ũla waĩlĩte. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ nyũmbanĩ yitũ nzaũ ya Jordan Towers kana Elimu Center kana Alisa Plaza ĩla yĩ Kwame Nkrumah Street mũsyĩnĩ wa Thika. Jordan College of Technology, the leading TVET institution in Kenya. Nĩ na ũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya, tũendeeye ĩmwe. Maũndũ makonetye valũa kana mavalũa sya itheka kana title deed na makoani ma ndĩvi sya ũtumĩani nĩ amwe ma maũndũ amwe ene nthĩ ma kaunti ya Makueni mamekũmbĩlaa na mayaiwa nĩ ũndũ wa kwĩka kumanwa na kũkosa ilovia sya kũkwatĩĩa makoani kotinĩ makĩmantha aki. Ovisi wa Ombudsman na ũla ũthĩnĩkĩaa maũndũ ma mũthemba ũũ nĩ watwaĩĩsya kĩsomo kwa mwene nthĩ wa Wote, na vala methĩwa makĩthingĩlĩĩla ĩũlũ wa mwene nthĩ kũmanya kana nĩwaĩlĩte ũkũlya ũthũkũmi waĩlĩte na mwĩanĩu kwa silikalĩ syonthe, ĩla ya katĩ na ĩla nene. Caleb Kyalo nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Ovisi wa nzama ya kũsisya maũndũ ma aki sya mwene nthĩ wa Ombudsman watwaĩsye kĩsomo kĩĩ mĩthenya kauta ĩtina wa kwĩthĩwa na kĩkalo na maovisa ma kaunti na maovisa ma silikalĩ wa katĩ kũneenanĩsya maũndũ ala meũkonya ũthũkũmi kwa mwene nthĩ. Kavindanĩ kau, avisaa mũnene wa nzama ĩno, Mwandu Mercy Kalondu, nĩwaelesya kana ve na ũthei wa mwene nthĩ kũmanya ena aki sya kũthũkũmwa nesa nĩ silikalĩ syonthe ya katĩ na ya kaunti, na ĩkĩvikya monyung'unyĩsyo make kwĩ mũvĩa wa ũsili kethĩwa ena mokũlyo na mĩradi ĩmwe ĩla ĩtanavikĩa kĩwango kĩla kĩnavanĩĩwe. Athũkũmi ma serikali mena jukumu ya kuhakikisha kana nĩmanenganie services isu ũndũ kwaĩlĩte, na nĩ hatia kwa mũthũkũmi wa serikali kũlea kũhudumia mwene nthĩ kana kũdelay kũhudumia mwene nthĩ, kana kũnengane services substandard, kana kwĩtya ongo nĩ kana anengane services sya mwene nthĩ. Na mwene nthĩ ena right ya ũnengwa free services, ateo vala serikali ĩamũĩte kana legally nĩkwaĩle kũĩvwa kĩndũ. Vau novo vaĩle kũĩvwa, lakini vala vataĩle kũĩvwa kĩndũ, mwene nthĩ ndaĩle kwĩtw'a ongo kana kwĩwa anengane chai nĩ kana anengwe services. Kwoou twĩ vaa twĩneenany'a namo ũndũ matonya kwĩkĩa mikakati ĩla ya kuhakikisha kana services isu nĩsyĩkiwe, ninenganiwe nesa. Amwe ma ene nthĩ makĩelesya kana ovisi ũũ wa Ombudsman na ũla wĩkĩiwe vaa Wote nthĩnĩ wa maovisi ma Huduma Center wĩkũna njeki vanene ene nthĩ ala mena mathĩna meũkonya mĩao. Ĩkĩlilikanwa kana nthĩnĩ wa ũneenany'a na ovisi ũũ kyumwanĩ kĩĩ nũnaĩkĩĩthisye kana makoani ma itheka na makoani angĩ ala meũkonya haki sya mwene nthĩ nĩmeng'athĩlĩĩle mũno vaa kaũntĩ ya Makueni. Na nĩ kana mose mwanya wa kũmũtetea. Nĩna matukũ kuma naũmanya, na nĩnĩendete vo Ilovi kwa mavinda mavũthũ, na kesi ila nĩthĩte nĩ nasyo, ndyaamba ũkwata ũsũngĩo mũseo, na ti nũndũ wa kwĩthĩwa ndyaĩtha ndonya ũtetheka, lakini nũndũ wa kwĩtha wa evidence ila yĩkwendeka ene matombanĩtye nesa. Na ũmũnthĩ ĩla neewie kyu nũkie kwakya kwĩka nũke kwĩthĩwa nũkũkomana namo, nĩkwate more information, nĩ kana ndonye kũtethya ala matonya kwĩtha me avinyĩe as a voice for the voiceless. Kesi ĩmwe nĩthĩtwe ndenda ũfollow na nĩyo ĩtũmĩte nũka ya mũtumĩa ũmwe wĩona about 80 years, ũla wathũkũmaa na East Africa Harbours and Kenya and Ports Authority, na a retire, ndaĩsa ũnewe pension kana mbesa syake ila wathũkũmaa ĩvinda ya East African Community. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, vilingi wa maũvoo kuma vaa Wote, kaũntĩ ya Makueni. Maovisa ma volisi ma mũvĩa wa Isalu Ũkamba wa Masaku nĩmaendee kũthiana syĩko ilĩ ila siũkonya wangangany'a wa ũng'ei wa ngalĩ sya lato mũnene, na vala masiie ngalĩ ilĩ sya kĩmbene mũthemba wa Prado ila siũwetwa inakomboetwe kuma kwa kambuni sya kũkomboethya ngalĩ na syatũmĩka kwosa mũkovo wa kĩmanza kĩnene kya Ilovia kwa nzĩa sya ũseleke. Kwĩanana na ovisa mũnene wa DCI kauntinĩ ya Masaku, Nzio Kasingi, nĩ kana vena wangangany'a ũendee wa ene kambuni isu sya kũkomboethya ngalĩ kũvenwa ngalĩ kwa nzĩa sya ũseleke, na ngalĩ isu kũtũmĩka kũkova ĩtina wa andũ asu alũsani kwosa logbook sya chati. Daniel Mwongela nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Kũatĩanĩa na ovisaa mũnene wa maovisaa ma volisi mũvĩanĩ wa Isalu Ũkamba wa Masaku, Nzio Kasingi, syĩko ii sya wangangany'a wa ngalĩ nĩsiendee na kwongeleka kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o, na mũno mũno vaa mũsyĩnĩ wa Masaku, vala angangany'a asu meũkomboa ngalĩ na ĩtina maivĩndũa mavalũa masyo kana logbook na kũitw'ĩkĩthya ta syoo, na mayosa mĩkovo na kũtũngĩa ene ngalĩ isu sya ũkomboethya, ũndũ ũla ũũtia ene ngalĩ isu maendee na kũandũwa makoani. Na tunatahadharisha wananchi, pia creditors, wale wanapeana loan kwa watu ambao hawajui, wale wana present magari kwao, ya kwamba tunawatahadharisha ya kwamba wafanye due process kabla hawajapeana pesa zao, watapoteza pesa. Hili gari mnaliona hapa lililetwa kwa mwananchi creditors, na mtu akachukua loan ya 1.8 M, na hiyo ni pesa mingi sana, na amepotea. Naye mwenye gari bado anaitafuta, anafikiria gari ni yake, kwenda kuweka insurance, akakuta tayari imewekwa insurance na mtu mwingine na imebadilishwa kutoka kwa NTSA. Nĩ kumana na kĩĩ vala ovisaa ũũ mũnene wa Isalu vaa Ũkamba wa Masaku waumya ũkany'o kwĩ ene nthĩ na makambuni ma ũkomboethya ngalĩ kana car hire methĩwe me metho na kwĩsũvĩana na angangany'a asu ala maendee na kũtwaĩĩsya ũseleke na kũketha yutĩa yene. Kwa hivyo, ningetahadharisha mwananchi yeyote, si hapa Machakos peke yake, hata Nairobi, Ruiru, muwe mujiangalie sana, msije mkanyang'anywa na mkaibiwa pesa. Kuna matapeli, kila mtu anaomba apate pesa kwa njia yoyote ile. Mujihadhari, mtanyang'anywa. Asanteni. Labda unaweza sema kwa... Ya, tuko na magari mawili kwa muda wa mwezi mmoja sasa. Ni crime imeanza kuibuka na kidogo inafaa tujihadhari. Hata kama gari ni yako na unataka kutrade, ujihadhari sana, utanyang'anywa. Kĩau syĩko mbee wa ilĩ nilivotiwe kĩsesenĩ kĩĩ kya volisi Masakũ, vala maovisa aa maendee na ũtwaĩĩsya ũkunĩkĩli, mũndũ ũmwe aminĩte kwĩkĩwa mbĩnĩ. It has some issues. So what I'm saying is that we are facing challenges because people will hire vehicles and resell them after some change of logbook. So changing logbook, it's like, it's so easy, which is not genuine, and members of public are going to lose money. I caution creditors who are giving people money basing on motor vehicles that they are going to lose money, because the vehicle has the owner, and now he is claiming he is the owner with a logbook, and the other party has a logbook. So I caution them. Ongela Mũtongoi TV, kuma vaa kĩsesenĩ kya volisi kya Masakũ. Kavindanĩ kaa, atĩĩi ma ndĩni ya Kĩsilamu maendee na kwĩyũmbanĩsya kũtanĩa sikũkũ ya Eid. Wĩtano nĩ waumw'a kwa mbaĩ ĩsu kũlilikana ala matetonya kavindanĩ kaa. Ũu nĩ kwĩanana na mufti mũnene va nthĩ ya Kenya, Sheikh Omar Buya. O na ũu ũvo, wingĩ wa ene nthĩ nĩ ũendee na ũkũsĩwa sokonĩ wa Marikiti kaũntĩnĩ ya Mombasa, vala atĩĩi ma ndĩni ya Kĩsilamu maendee na kwĩyũmbanĩsya kũtanĩa sikũkũ ya Eid ĩtina wa kũvinga mwei mũtheu wa Ramadhan. Angelina Mose nũkũtũelesya. Kwĩanana na mufti mũnene Sheikh Omar Buya, nĩ kana ve na vata wa ala metonya kũtetheesya ala matetonya kavindanĩ kaa makwĩthĩwa maitanĩa sikũkũ ya Eid. Ni wakati wa furaha, ni siku ambayo kwamba wasiojiweza wanakumbukwa, ni siku ambayo kwamba wahitaji wanasaidiwa. Nĩwathingĩlĩĩle atĩĩi ma ndĩni ĩĩ ya Kĩsilamu kũtetheesya ala angĩ kwa lĩu, ngũa o vamwe na kũlilikana ala me masivitalĩnĩ na ala akũũ na kũmony'a wendo. Niwaombe sana Waislamu, tutumie fursa ya sherehe ya Eidul Fitri kuwakumbuka wagonjwa, kuwatembelea wagonjwa, kuwakumbuka mayatima, kuwatembelea mayatima, kuwakumbuka maskini, kuwatembelea maskini, na sio kuwatembelea tu, bali kuwabebea zawadi, kusherehekea nao, kupika chakula na wao, kugharamikia zile ada zao za matibabu mahospitalini. O na wĩ vo, wingĩ wa andũ nĩũendee ũkũsĩwa sokonĩ wa Marikiti vaa kauntinĩ ya Mombasa, vala atĩĩi ma ndĩni ĩĩ maendee na kwĩyũmbanĩsya kũtanĩa sikũkũ ya Eid ĩtina wa kũvinga mwei mũtheu wa Ramadhan. Kwa kweli, kulingana na sasa hii hali ya uchumi ilivyo, watu kweli hawana pesa, watu wanalia, hakuna pesa kweli. Tukiangalia na sisi kama wafanyabiashara hapa, kulinganisha Ramadhani hii na Ramadhani zingine zilizopita, utakuta kidogo afadhali kidogo, hii kidogo ya kufunga, lakini bado haijafunga sana. Atandĩthya sokonĩ ũũ nĩmakũweta kana viasala kwa oyu yĩ nthĩ mũno nĩ kumana na ngalama ya mĩkalĩle kwĩthĩwa yĩ ĩũlũ mũno. Biashara haikuwa kama mwaka jana ama mwaka, angalau kidogo mzuri kuliko ile corona, lakini biashara ni chini sana kulingana na mwaka zilizopita kwa sababu ya pesa, watu hawana pesa. Pesa ndo hakuna kabisa. Sasa ni vile tu wanajikamukamua, ndo saa hii wanakuja vile unaona, wanajaribu kujifurahisha na hiyo kidogo ambapo wako nazo. Biashara ziko tofauti sana, hususan katika hii hali ya kiangazi ilikuwako ya nchi ya Kenya, hali ya kisiasa, biashara ilishuka sana na bidhaa zikapanda zikawa juu, haswa kulingana na vitu vya sokoni, tomato, viazi, vitunguu vilikuwako juu. Na wakati huu wa mfungo wa Ramadhani pia tulipata customer kiasi, si kama miaka ya nyuma kabla ya corona. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Nĩ ũvuũkyo kwa amanyĩw'a sukulunĩ wa mũsingi wa Kĩsukĩonĩ ũla wĩ Matũngũlũ ĩtina wa kũtetheka na mĩtambo ya matukũ aa ya kũsoma kana kompyuta. Mwalimũ mũnene wa sukulu Ann Nguna nĩwaelesya kana nĩ ĩtambya yĩla wosie kwaĩlya kĩsomo na ĩtina wa kũneenany'a na asyai makwata mbau mũvango ũũ, vala ĩkundi yĩmwe yĩte ya silikalĩ yĩnalikĩle na kũmaete kompyuta mbee wa 20 ila syĩkwĩthĩwa iitũmĩwa nĩ amanyĩw'a. Mwalimũ Ann Nguna vamwe na alimũ angĩ ma sukulu nĩmawetie ĩngĩ kana kĩĩ nĩkĩũtetheesya vanene kwaĩlya kĩsomo kya CBC, amanyĩw'a mena ĩvuso ya kũtũmĩa mĩtambo ĩno kũthũima maũndũ na kwongela ũmanyi woo. Through some little help from the Zoom Foundation, which donated the computers to the school. But we, the school, the parents, we decided to do the security of that room because of theft. It is going to be used by all the learners, right from PP1, PP2, grade 1 to grade 8. The learners were very happy. They have been learning in class using them. Yeah, because in every topic, subtopic, we have to go to the ICT room to get the information there. Through the computers, the learners will be able to see physically what the teachers are saying. They can also be able to see pictures and things that they could not see through the books. And I think it will help the learners also to open up their minds and be digital learners away from other schools that do not have the computers. Okay, my advice to parents is that they support their children, because education is the only gift that you can give to your children. Support your children in any way that you can, and you'll see the fruits. Lakini mashule mengine, uwezo wa serikali hauonekani katika mashule, na ndipo tunahimiza serikali, kwa sababu walitangaza ya kwamba wanahitaji kuweka digital world to schools, watie bidii. Sisi tumeongoza kwa mambo hayo ambayo tumesaidiwa. How many of you are happy? We were also Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, vau nĩvo tũĩkĩa ngithĩlo nthĩnĩ wa maũvoo mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Ngĩũtũngĩa mũvea nũndũ wa kwĩthĩwa waendany'a naitũ kuma ĩla twambĩĩie. Mũvea mwanya kwa onthe ala maĩlya vilingi wa maũvoo na Teresia Mwende nũndũ wa ũtwalĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nĩtwa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, kĩwĩoo kĩseo.